Und jetzt gehen wir von der über 90-jährigen Sam Sihvo Richtung jüngere Personen. Und zufälligerweise eigentlich, wir haben hier 3 Kameraden gekriegt und sie können von hinter vom Programm ein bisschen lesen, was für Männer diese sind. Und sie erzählen uns, was bedeutet eine Zusammenarbeit Deutschland, Finnland, vielleicht auch andere Länder und wie sehen sie Zukunft für Traditionen und Zukunft für Zusammenarbeit zwischen verschiedenen Ländern. Wir sind in der NATO jetzt und Deutschland und es gibt viel zusammen zu tun und hoffentlich die jüngere Generationen werden das auch machen. Toivotaan, että yhteistyö jatkuu ja kehittyy entistä paremmaksi ja aloitetaan täältä. Der älteste Hauptmann Erik Kockel studiert an der Führungsakademie zurzeit, Generalstab-Ausbildung und die Farben sind Joni-Farben. So, bitte schön. Hyvät naiset ja herrat, tosissaan Erik Kockel koitan nyt seuraavan 6 minuutin aikana niin 2 kielellä kertoo hieman Saksan YE-kurssissa, missä on ollut nyt viimeiset puoli vuotta ja seuraavat 1,5 vuotta. Herr General, meine Damen und Herren, ich bin Hauptmann Erik Kockel, ich studiere jetzt bei dem Lehrgang 24, Stabsoffizier Kurs und ich versuche jetzt in den nächsten 6 Minuten mit 2 Sprachen erklären, was ich jetzt eigentlich hier gemacht habe. Tulin tänne perheen kanssa 5 vuotta sitten, vaimo 2 lasta, asun Blankenesessä ja lapset käy päiväkotia itse koululla ja päivittäin tällä hetkellä täyspainoisesti opiskelen. Ich bin hier mit meiner Familie, meine Frau und 2 Söhne. Ich wohne in Blankenese, das ist glücklich für mich. Die 2 Söhne sind beim Kita, bei der Führungsakademie und jetzt mache ich vollzeitig ein Studium mit den deutschen Kameraden. 130 opiskelijaa, yhteensä 22 ulkomaalaista opiskelijaa, noin 15 eri maasta ja meidät on jaettu 8 eri luokkaan, missä on noin 20 sotilasta kerrallaan ja jokaisessa everstitasoinen tuutori, joka työskentelee meidän kanssa päivittäin. Ich bin einer die 130 Soldaten da, von 22 internationale Studenten von 15 verschiedenen Ländern. Und wir sind in 8 verschiedene Hörsäle geteilt mit so circa 20 Leute mit einem Oberst als ein Tutor. Das stimmt für die Deutschen auch ziemlich bekannt. Teemoja, mitä tällä hetkellä käsitellään, hieman haasteellisia Saksalle. Puhutaan sotavalmiudesta, kyvykkyydestä käydä sotaa ja ne tulee oikeastaan jokapäiväisessä toiminnassa koko ajan esiin. Die Themen, dass wir heutzutage fast jeden Tag bei dem Flug haben, sind Kriegstüchtigkeit, Kaltstart, Fähigkeit und solche Themen. Und die sind jetzt schwierig für die deutschen Soldaten im Bundeswehr. Siinä on syy, minkä takia ne on hieman haasteellisia teemoja Saksalle. Saksa on viimeiset vuodet ja 10 vuodet keskittynyt kriisinhallintatehtäviin, mikä tarkoittaa, että nyt kun heidän pitäisi alkaa keskittyä enemmän maanpuolustukseen sekä sitten liittolaisten puolustukseen, niin se on ymmärrettävää, minkä takia se on heillä keskeinen teema. Es kann man verstehen, warum das ein wichtiges und schwieriges Thema für Deutschland ist. Jetzt mit den Kriegstüchtigkeiten in den letzten Jahren und Jahrzehnten, wir haben über Auslandeinsätze, das war das Fokus für den deutschen Militär und jetzt wir sollten auf Landesverteidigung und Bündnisverteidigung denken. Suomelle se on kohtuullisen yksinkertaista. Meillä on päälle 1000 kilometriä rajaa ja uhka on täysin erilainen ja se on aika ajoin hieman haasteellista suomalaisena ymmärtää. Das ist ganz anders für Finnland. Wir haben mehr als 1000 Kilometer Grenze mit Russland, so das Bedrohung ist ganz anders. Und das ist ab und zu ein bisschen schwierig immer zu erinnern als ein Finne. Mulla on kuitenkin täysluotto siihen, että Saksan armeija kykenee tekemään itsestään kyvykkään sotilaan tai kykenee toimimaan sotilaallisesti ja olemaan sotavalmiudessa. Se, mistä on vielä hieman epäselvyyttä ainakin itselleni, on se, että mikä on saksalaisen yhteiskunnan rooli ja mikä halu heillä on, miltä Saksan armeija tulee tulevaisuudessa näyttämään.
Ich bin 100% sicher, dass die deutsche Bundeswehr kann kriegstauglich sein und auch ist und kann auch kaltstaatsfähig sein. Das große Fragezeichen für mich ist, dass, was denkt das deutsche Gesellschaft? Was wollen die deutschen Volk? Wird Deutschland der nächste Großmacht Europa als Militär sein oder nicht? Das weiß ich nicht. In den ersten 6 Monaten haben es für mich nicht gezeigt. On tosissaan vasta alussa tässä opinnossa ja varmasti tuun oppimaan myös paljon enemmänkin. Tämä on ainutlaatuinen mahdollisuus olla usein eri valtioiden ja hieman pidemmän historian omaavan sotilasvaltion kanssa tekemisissä ja opin täällä päivittäin kyllä uutta. Das ist eine unglaubliche Möglichkeit für mich und ich lerne jeden Tag etwas Neues. Allerdings der deutsche Militär hat ein bisschen längeres Geschichte auch als den finnischen und auch beim Politik. Das bringt für ein kleines Land wie Finnland ziemlich viel, diese Zusammenarbeit. Vielen Dank. Danke. Ob ich richtig einverstanden habe, so dass Deutschland wird nicht mehr in Hindukusch verteidigt. So, das war Thema, als ich mal hier als Militärattaché war. Gut, sind wir ein bisschen näher gekommen. Und als nächster ist Jaakko Jokela. Und natürlich, die Name sagt, das kommt aus Finnland, aber wohnt in Deutschland. Und Jaakko ist in Bundeswehr und Wort ist da. Bitte schön. Sehr geehrte Damen und Herren, hyvät naiset ja herrat. Beim jährlichen Besuch des Finnentages freue ich mich jedes Mal, die Verknüpfungen zwischen Finnland und Deutschland zu sehen. Dieser Austausch ist hier selbstverständlich. Dass ähnliche deutsch-finnische Netzwerke auch in ganz unscheinbaren Orten, wie beispielsweise der Wissenschaft, bestehen und aufgebaut werden, gibt mir Hoffnung, dass Menschen wie wir hier vorne auch zukünftig als Vermittler zwischen den Welten fungieren dürfen. Finnentagilla on aina mahtava nähdä Suomen ja Saksan väliset verkostot. Maiden välinen yhteistyö on täällä itsestäänselvyys. Toivoisin, että tulevaisuudessa kaltaisemme nuoret saavat hyödyntää kulttuurituntemustamme ja toimia maidemme välisessä yhteistyöprojekteissa. Se, että yhteistyötä löytyy myös paikoista, joista sitä ei ehkä heti osaisi odottaa, kuten sotatieteiden ja historian parista, valaa minun uskoa. Ein Beispiel für heutige Zusammenarbeit ist mein derzeitiges Masterprojekt mit dem Thema Deutsch-Deutsche Militärattachés in Finnland. Mein Erstbetreuer ist Professor Michael Jonas von der Helmut-Schmidt-Universität und mein Zweitbetreuer Dr. Agilolf Kesselring von der Finnischen Verteidigungsakademie. Professor Jonas hat in Helsinki studiert und lehrt jetzt in Hamburg. Bei Dr. Kesselring ist es genau andersherum. Trotz langjähriger Zusammenarbeit unserer beiden Universitäten bedeutete dieses Projekt dennoch Arbeit. Die Hochschulverwaltung war mit dem Sonderfall eines Betreuers aus Finnland und der in Deutschland unbekannten Venia für Kriegswissenschaft erstmal etwas überfordert. Gradu-projektini Saksojen sotilasasiamiehistä Suomesta on esimerkki yhteistyöstä tieteen saralla. Ohjaajani ovat professori Michael Jonas Helmut Schmidt-yliopistolta ja dosentti Agilolf Kesselring MPKK:lta. Kesselring väitteli Hampurissa aikoinaan ja opettaa nyt Helsingissä. Joonaksella oli asia juuri päinvastoin. Töitä tämä järjestely vaati, vaikka yliopistojemme välisellä on ollut pitkään yhteistyötä. Hampurissa ei ole joka päivä ohjaajaa Suomesta, eikä saksalaisessa yliopistomaailmassa tunneta oikein sotatieteitä, ja tämä oli nyt saksalaiselle byrokratialle vähän haastava kokonaisuus. Ein weiteres Beispiel ist die Zusammenarbeit zwischen dem Zentrum für Militärgeschichte der Sozialwissenschaften der Bundeswehr in Potsdam mit der militärgeschichtlichen Professur der Finnischen Verteidigungsakademie. Letztes Jahr durfte ich bei der Internationalen Tagung für Militärgeschichte in Potsdam die finnische Delegation begleiten.
Vor allem für die finnischen Doktoranden ein Höhepunkt. Aber auch für diejenigen, die schon viele Jahre die Zusammenarbeit aufgebaut hatten. Toinen esimerkki on Bundeswehrin Potsdamissa sijaitsevan sotahistorian tutkimuslaitoksen ja MPKK:n historian professuurin välinen yhteistyö. Viime vuonna sain olla mukana opastamassa MPKK:n vierailevaa osastoa Potsdamin kansainvälisillä sotahistorian päivillä. Varsinkin suomalaisille väitöskirjatutkijoille tämä oli kohokohtauralla, mutta myös järjestäjille, jotka ovat vuosia rakentaneet tätä yhteistyötä. Die finnischen Austauschstudenten an der HSU sind mittlerweile eine Selbstverständlichkeit auf unserem Campus. Ich hoffe, dass sich diese selbstverständliche Multinationalität an unsere Universitäten weiterverbreitet. Vielleicht ist es in der Zukunft kein Sonderfall mehr, einen finnischen Betreuer an der HSU zu haben, oder andersherum. Oder dass sich deutsche Studenten oder Promovierende in Finnland mit Kriegswissenschaften befassen. An der schwedischen Kriegswissenschaftlichen Universität, an der ich meinen Austausch gerade mache, sind deutsche Studierende und Forscher bereits Normalität. Suomalaiset vaihto-opiskelijat ovat kampuksellamme nykyään itsestäänselvyys. Toivon, että tämä itsestäänselvyys leviää yliopistoissamme. Ehkä jonain päivänä suomalainen kaduohjaaja Hampurissa tai saksalainen MPKK:lla ei ole enää poikkeus. Tai ehkä jonain päivänä saksalaiset sotatieteiden opiskelijat tai väitöskirjatutkijat ovat MPKK:lla osa arkea. Vaihtoyliopistollani Ruotsin maanpuolustuskorkeakoululla saksalaiset ja suomalaiset opiskelijat ja tutkijat ovat sitä jo nyt. Vielen Dank, Jakob, und wir hoffen natürlich, dass in einigen Jahren werden wir etwas Interessantes von den DDR und GDR Militärattachés aus Finnland hören. Das war eine interessante Zeit. Einen in Bonn, einen in Berlin und darüber haben wir auch aus Ich-Attaché war viel gesprochen. Und aus der dritte ist der jüngste und Rasmus Zauns ist Leutnant der Reserve und Kadett und Austauschschüler in Helmut Schmidt Universität in Hamburg. Und die meisten Kadettschüler in Finnland, sie sind immer Reserveoffiziere oder Reserveunteroffiziere. Ein Drittel Unteroffiziere, 2 Drittel etwa Reserveoffiziere. Und so ist Rasmus und noch studiert bis 27 oder wie war das? Ja, so dann wird Leutnant und geht's los. Aber jetzt Erfahrungen aus Hamburg vielleicht. Herr Generaali, arvoisat kuulijat, Herr General, verehrte Zuhörer. Olen kadetti Zauns ja minulla on kunniat viimeiset 7 kuukautta viettää Bundeswehr yliopistossa Hampurissa. Ich bin Kadett Zauns und ich hatte die Ehre, die letzten knapp 7 Monate an der Universität der Bundeswehr in Hamburg zu studieren. Tämä aika on ollut minulle erittäin opettavainen sekä silmiä avaava. Esimerkkinä toimikoon Suomen ja Saksan upseerikoulutuksen eroavaisuudet. Die Zeit war für mich sehr lehrreich und augenöffnend. Ein Beispiel dafür sind die Unterschiede in der Offizierausbildung zwischen Finnland und Deutschland. Suomessa käytämme tähän 3 vuotta ja valmistumme luutnantina virkaan. Opiskeluvaiheena meillä on erittäin sotilaspainotteinen, kun taas Saksassa käytetään 4 vuotta jo pelkästään siviiliammatin maisteritutkinnon suorittamiseen, josta sitten jatketaan vuoden mittaiseen johtajakoulutukseen. Tämä on ollut mielenkiintoinen havainto ja antanut perspektiivejä näihin 2 eri koulutusjärjestelmiin. In Finnland studieren wir nur 3 Jahre und schließen die Ausbildung als Berufssoldat ab. Unser Studienabschnitt ist sehr militärorientiert. In Deutschland hingegen dauert es 4 Jahre, um alleine den Meisterabschluss für zivilen Beruf zu bekommen, woraufhin ein einjähriges Führungslehrgang folgt. Das war eine interessante Beobachtung und hat mir Perspektiven auf diese beiden unterschiedlichen Ausbildungssysteme gegeben. Minulla on myös ilo huomata,
täällä ollessa, niin kuinka suuressa arvossa saksalaiset pitävät suomalaisia ja suomalaisuutta. Olen saanut täältä myös paljon uusia ystäviä ja kontakteja ja olen oppinut ja kokenut paljon uutta. Es hatte auch die Freude hier festzustellen, wie sehr Deutschen Finnland und die finnische Kultur schätzen. Ich habe hier bereits viele neue Freunde gefunden und vieles Neues gelernt und erlebt. Haluan lopuksi vielä kiittää yliopistojemme välistä yhteistyötä, joka on tarjonnut minulle tämän mahdollisuuden opiskella Hamburgissa. Ich möchte mich noch für die Zusammenarbeit mit unseren Universitäten bedanken, die mir diese Möglichkeit geboten hat, in Hamburg zu studieren. Kiitos. Danke. Weitere Fragen? So, wir alle wünschen natürlich alles Gute für Sie und hoffen natürlich, dass Sie wieder mal hierher kommen, das ist jedes Jahr. Und solche Leute, junge Leute, die auch sprachlich sehr, sehr gut hier passen, das ist wunderschön. Und Pertti, tuletko tänne kanssa annetaan? Geben Sie diese mir zurück, aber Jägerkneifen. Und in Finnland, man muss etwas bezahlen, wenn man einen Messer kriegt und deswegen machen wir so und dann zurück. Ja. Messer braucht man immer.